Вахьбан кӀант Ӏумайр. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Таханлера сахьаби Вахьбан кӀант Ӏумайр ву. Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла цуьнан хьокъехь: «Ӏумайр бин Вахьб сайца цхьаболу доьзал лелла дукхох ма веза суна», аьлла. Ӏумарс и дешнаш маца аьлла, хӀунда аьлла, кхунна дийцар дина чаккхенгахь билгалдер ду вайна, иншааллахӀ. Ӏумайр Бадр-гӀазотера маьрша вухавирзира. Делахь шена тӀехь шен кӀант Вахьб витинера цо бусалба наха йийсар вина. Ӏумайр кхоьруш вара бусалба наха шен ден бекхаман, шен кӀанте чӀогӀа Ӏазап Ӏовшийтарна, ша элчан бинчу цатаман дуьхьал ша цуьнан асхьабаш хьийзабарна, царна ша Ӏазап латтарна. Цхьана Ӏуьйранна Ӏумайр маьждиге вахара, КаӀбан гондахьа тӀаваф дан, цигара жӀарашца беркат эца. ИсмаӀилан хьижра уллехь хиъна Ӏаш, Сафван бин Умайя олуш шен, ша санна керста стаг карийра цуьнан. ИсмаӀилан хьижра оцу КаӀбин уллехь йолу меттиг ю. Цунна тӀе а вахана, Ӏумайрас цуьнга маршалла хаьттира: «Ӏуьйре дика хила хьан, хӀай къурайшитан эла», аьлла. Сафвана дуьхьал элира: «Хьаъ, хийла Ӏуьйре дика, хӀай Вахьбан да. Вахахьа кӀеззига, хабарш дуьйцуш вистхуьлуш Ӏийр ву вайшиъ. Хан къамелаца хадош ю», аьлла. Ӏумайр Сафванан улле вахийра. Бадрангахь хилла гӀазот дагалеца волавелира и шиъ. Цигахь шайга боьссина бала, Мухьаммада а, цуьнан асхьабаша а, шайн байина нах, цара йийсар бина нах. ГӀайгӀане вара и шиъ бусалбанех тарраш байинчу къурайшитийн безачу наха, Къариб олуш йолчу гӀуно шен кийрахь къайлабаьхна болу. Доккха са даьккхина Сафванас элира: «ВаллахӀи, царал тӀаьхьа вахарехь цхьа а дика ма дац», аьлла. Ӏумайрас элира: «ВаллахӀи, хьо бакъ ма луьй». И аьлла, вист ца хуьлуш кӀеззиг хан ялийтина, элира Ӏумайрас: «КаӀбин Делор дуй ма бу ас. Кхочушдан сайн ницкъ ца кхочуш, сайн тӀехь декхар дацахьара, со велча, зе барна со кхоьруш доьзал а сан бацахьара, Мухьаммад волчу а вахана, иза вуьйр ма вара аса». Цуьнан и дош схьалецира Сафвана. Цуьнан ца лаара и хьал тӀехдалийта, и хьал дӀатилийта, ай и шанс дӀаялийта. Цо элира: «Хьайн декхар суна тӀехь дита ахь, ас и хьуна тӀера кхочушдийр ду хьуна, и мел дукха далахь а», аьлла. «Хьан доьзал сайн доьзалх тухур бу хьуна ас, сой уьш мел беха. Царна массарна а тоъал сан бахам бу, царна къоьлла йоцуш Ӏар-дахар латто таро ю сан», аьлла. Ӏумайрас элира: «ТӀаккха дика ду, тӀаккха хӀара къамел хьулделахь, цхьанне дӀа ма хаийталахь», аьлла. Сафвана элира: «Ахь бохург ду хьуна», аьлла. Ша и дош ло хьуна, чӀагӀо йо хьуна, и цхьаьнгге дӀахьор дац хьуна шегара, аьлла. Маьждиг чуьра аравелира Ӏумайр, Мухьаммадаца йолчу хьагӀан цӀе шен даг чохь кхерсташ йолуш. Ша ният дина долу хӀума кхочушдан кечам бан волавелира и. Ша новкъа валаргахь цхьа а шек валарна сагот вацара и, хӀунда аьлча йийсар бина шайн гергара нах бух берзо сих-сиха Медине оьхуш бара къурайшитийн тайпана нах, къурайшийн тайпана нах. Ӏумайрас омра дира шен тур схьа а дай, ирдай, цу тӀе дӀовш хьакха аьлла. Иштта шен эмкал схьа а ялий, иза шена кечъе аьлла. Цуьнан эмкал схьа а ялийна, кечйина дӀахӀоттийра. Ӏумайр оцунна тӀе а хиъна, Медине агӀор дӀаволавелира. ОьгӀазлонах, зуламах шен кийра буьззина болуш. Ӏумайр Медине дӀакхечира, маьждиге вахара элчанна тӀекхача, Ӏалайхиссалату вассалам. НеӀарна улле кхаьчча, шен эмкал голаш тӀе вахьа а хаийна, цу тӀера вахьа воьссира. Оцу хан чохь Ӏумар, кхин пайхамаран цхьаболу асхьабаш, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг неӀаран уллехь хийшина Ӏаш бара, Бадр-гӀазот дагалоьцуш, шаьш цигахь байина, йийсар бина нах буьйцуш, мухӀажирунаш, ансарш цигахь гайтина шайн майраллин сурташ юхадахкош. АллахӀо толам баларца шайн дин сий дуьйцуш, шайн мостагӀанна тӀехь Дала шайна толам гайтар дуьйцуш. Ӏумар дӀахьажавелира. Цунна гира Ӏумайр шен эмкал тӀера вахьа а воьссина, тур коча а оьллина, маьждиг агӀор дӀаволалуш. Кхеравелла хьала а иккхина, цо элира: «ХӀара жӀаьла Делан мостагӀа Ӏумайр ву-кх», аьлла. «ВаллахӀи, вочу хӀуманна бен веана ма вац и. Меккехь мушрик нах вайна дуьхьал баьхнера цо. Бадр-гӀазот тӀедале, цуьнан гергахь, Бадр-гӀазот тӀеда герга деанчу хенахь, церан бӀаьрг бара и, ай церан шпион вара и». Цул тӀаьхьа шена юххехь болчаьрга элира Ӏумарс: «Делан элча волче дӀа а гӀой, цуьнан гонах хилалаш, хӀокху боьхачу тешам боцчу стага цунна ямартло ярх ларлолаш, хьовсуш хилалаш», аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумар сихонца элча волче вахара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумарс элира Делан элчане: «ХӀай Делан элча, хӀара Делан мостагӀа Ӏумайр ву, коча тур оьллина веана, вон хӀуманна бен веана аьлла ойла яц сан». Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Со волчу валаве», аьлла. Ӏумарс тӀе а вахана, качбеллачу тӀера а лаьцна, цуьнан туьран доьхка ворта гонах а хьарчийна, элчанна тӀе хьавалийра, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьолехь гича, элчано элира Ӏумаре: «ДӀахеза, хӀай Ӏумар», аьлла. Ӏумарца дӀахийцира. Цул тӀаьхьа элира пайхамара: «Жима тӀехьа хила, хӀай Ӏумар», аьлла. Ӏумар тӀехьа хилира. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумайрана тӀеволавелира. Цо элира Ӏумайре: «ТӀехила, хӀай Ӏумайр». Ӏумайр тӀехилира элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: «Ӏуьйре дика хила хьан, Ӏуьйре дика хила хьан», элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу заманахь, жехӀил заманахь церан могушалла хаттар иштта, иштта суьрта цӀийне хилла церан. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀ Дала цул гӀолехь долу маршалла хаттарца сий дина тхан. АллахӀа салам делла тхуна, и ялсаманин охӀлана вовшийн могушалла хаттар, вовшийн маршалла хаттар и хир долуш ду», аьлла. Ай, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», алар, иза бусалба нехан вовшийн маршалла хаттар и хир ду. Ӏумайрас элира: «ВаллахӀи, тхан могушалла хаттарх гена хьо ма вац, я и салам хьуна хӀинца бен хьуна довзна а ма дац», аьлла. Элчано элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Муьлхачу бахьанан валийна хьо, хӀай, муьлхачу бахьано валийна хьо, хӀай Ӏумайр?» аьлла. «Мича хӀуманна веана ву хьо?» Ӏумайрас элира: «Шу карахь волу сан йийсархо дӀавига веана ву со», аьлла. «Соьца дика хила хьан шу цуьнан хьокъехь. Ай, шен кӀант Вахьб дӀавига веана ву ша», аьлла цо. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Кочахь тур хӀунда ду хьан даккха?» Ӏумайрас элира: «АллахӀа эржа дохийла и тарраш, Бадрангахь тхуна цхьа а пайда бирий цара?» Элчано элира: «Бакъдерг ала соьга, хӀай Ӏумайр, мича хӀуманна веана ву хьо?» Ӏумайрас элира: «Оцунна бен кхин хӀуманна веана вац со». Элчано элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀан-хӀа, ай, хьо харц луьйш ву боху ду цуьнан. Хьо Сафван бин Умайя ваха хиара Хьижран уллехь, ИсмаӀилан Хьижран уллехь. Цигахь ас шимма хьехийра къурайшитий белла Къалиб олуш йолчу гӀу чу кхийсина нах. Цул тӀаьхьа ахь элира: „Суна тӀехь декхар дацахьарий, сайн доьзал бацахьарий, Мухьаммад вен аравер ма вара со“, аьлла. ТӀаккха Сафвана шена тӀелецира хьан декхар, хьан доьзал, ахь со верна дуьхьал. АллахӀа хьуна хьан оцу Ӏалашонна, ахь нийят деш долчу хӀуманна юккъе хӀоьттина, хьан и кхочуш ца дойтуш», аьлла. БӀаьрганегӀар туху заманахь вуьйхира Ӏумайр. Цул тӀаьхьа сихонца элира цо: «Ас тоьшалла ма до хьо АллахӀан элча хиларца», Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа тӀедалийра цо: «Тхо хьо харц веш дара стигалара ахь дохьучуьнций, хьуна тӀедуссучу вахьенций, делахь хӀара сан Сафваница хилла барт, хӀара сан Сафване хилла долу къамел хууш цхьа а вацара, со Сафван воцург. ВаллахӀи, со тешна ма ву, АллахӀа бен хьуна хаийтина ма дац. АллахӀан хастам бу, со ислам дине нисвархьама хьуна тӀевалийна волчу». Цул тӀаьхьа цо тоьшалла дира, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ волчу кхин Дела ца хиларца, иштта Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан элча хиларца. Элчано элира шен асхьабашка тӀаккха, бусалба дине веача: «Шайн бусалба вешин дин Ӏамаде, цуьнан Къуръан Ӏамаде, иза маьрша ваккха», аьлла, дӀахезе. Бусалба нехан чӀогӀа самукъаделира Ӏумайр дине варах. Дукха самукъадаьлла Ӏумарс элира, Дела реза хуьлда цунна: «ВаллахӀи, валлахӀи, Ӏумайр элчан тӀевеанчу хенахь хьакха цул дукхох ма езара суна. Тахана сайн цхьаболу доьзаллел дукхох веза-кх суна». Ӏумайр шен са бусалба динца цӀандеш, шен дог Къуръанан нуьрах дузуш, Мекка, цигахь мел долу хӀума дицдина, шен дахарехь уггаре хаза денош хьош волчу заман чохь Сафван сатийсамашца шен самукъадоккхуш лелаш вара. Къурайшитийн нах гулбеллачи а воьдуш, цаьрга мохь беттара цо, дукха ца Ӏаш шайга кхочур болчу боккхачу кхаъне хийла шу. Цо шуна дицдийр ду Бадран гӀазот цигахь лелларг, цигахь шайга хьаш болу бала бицбийр бу шуна оцу самукъане хаза кхаъно бохуш, дӀакхаьччахьа уьш дуьйцуш хилла. Шен сатийсар дахделлачу хенахь, и ша сатуьйсуш болу и хаза хаам, и хаза кхаъ шена кхачар дахделча, Сафванан даг чу, цуьнан кийра шеконаш яхка йолаелира, кхерам бан болабелира цуьнан даг чу кӀезиг-кӀеззиг. КӀорнала йовхачу хӀуманна тӀехь волуш санна, дӀасахьийза волавелира и, хьере хилира и. Новкъа дӀасабоьдучаьрга хеттара цо Ӏумайрах лаьцна, цхьаьнггехь кхачам болуш жоп ца карадора цунна. Цул тӀаьхьа цхьа бере тӀекхечира цунна, цо элира, Ӏумайрас иман диллина аьлла. И хабар Сафванан тӀе ткъес санна дуьйжира. ЧӀогӀа хала дара цуьнан и тӀелаца, хӀунда аьлча цуьнан мотт дара, Ӏумайрас кху дуьнен тӀехь мел волчу стага иман диллича, иман диллар дац, и дине вогӀур вац моьттуш вара. Делахь Ӏумайр шена дин Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна, элчан тӀе а веана, цо элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, цхьа хан дӀаяхана сан, даиман Делан нур дӀадайа со къахьоьгуш волуш, бусалба динехь мел волчун новкъарлонаш лелош. ХӀинца ахь сайна пурба дала лаара суна Мекке а вахана, къурайшийн тайпана нах АллахӀе а, цуьнан элчане а кхайкха. Цара соьгара къобалдахь, чӀогӀа дика хӀума ду цара дийр дерг. Нагахь санна цара суна букъ тохахь, царна церан динехь цатам бийр бу ас, элчанна, хьан асхьабашна уьш бусулба дин тӀехь хиларна царна айса статам ма барий. Элчано цунна пурба делира, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекке дӀавахаре. Сафванан тӀе а вахана, цо элира, ша Мекке дӀа ма кхаьччина, Сафванан тӀе а вахана элира цо: «ХӀай Сафван, баккъалла Мекке эланашех цхьа эла ву хьо, хьекъал долчу нахах цхьаъ ву хьо. Хьуна хета хӀара шаьш тӀулгашна Ӏибадат дар, царна урс хьакхар, хьекъалца дуьсташ дин хила тарлуш ду аьлла хета хьуна? Амма со, ас тоьшалла ма до АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ волчу Дела ца хиларца, Мухьаммад АллахӀан элча хиларца». Цул тӀаьхьа Меккехь нах дине кхайкха волавелира. Цуьнан карахула дукха нах дине а баьхкинера. АллахӀ Дала сов йоккхийла Ӏумайран ял, АллахӀо шен кашна нуьре дойла цуьнан. والحمد لله رب العالمين.